Irani yapulisa mabomba ku Israeli. Ma satellite image ametaona Nevatim airbase yaonongedwa. Imeneyi ndi base yakulu kwambiri amasungirako ndege. Irani yapulisa ma building komanso ma fighter jet 20. Akasiku oyamba kuti Irani ichitire chiwembu Israeli. Mu April, Irani inachita ataki pogwisa ntchito ma rocket ndi ma drone. Zonsezi akaziponya zimayenda 2 hours kuchoka ku Irani kufika ku Israeli. This time around amaponya ballistic missile. Mwachitsanzo, Fatah hypersonic imathamanga 6000 km/h. Akaiponya 12 minutes imafika ku Israeli. Pa tsiku limeneli Irani inaponya 180 ballistic missile zomwe zinali zovuta kugwetsa onse in 12 minutes. Komanso mu April, Irani inadziwitsa America a week before kuti afuna kuchita chiwembu Israeli. Anakonzekera. This time around kunaibe warning.